Bon bini un bia mas den e cas di Dios. Dios bendiciona bosan cada uno ricamente. Mi ta invita boso lanta para pa nos ban den e presencia di Dios y yama Dios danki pa un biaha mas a permiti nos conhuntamente pa ta aki nana. Señor Dios, nos ta gradeci Bo pa es anochi aki. Tata Santu, ku abo a permití nos yega aki un biaha mas pa buska bo kara, pa bin dilanti bo trono, o Dios. Señor Dios, nos ta konfia den abo, ku abo, Dios, lo toka nos di un manera spesial awenochi. Tata Santu, nos ta gradisí bo pa bo presensia. Aleluya. cantar salmos a tu nombre. Bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Bueno es alabarte, bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. A gozar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. Anunciar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. Bueno, bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Bueno, bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Anunciar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. Anunciar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. ¿Quién es el que vive? Cristo es el que vive. ¿Quién es el que salva? Cristo es el que salva. ¿Quién es el que sana? Cristo es el que sana. ¿Quién es el bautiza? Cristo es el bautista. ¿Quién es el que viene otra vez? Cristo es el que viene. ¿Quién es el que viene otra vez? Cristo es el que viene. Y a su nombre, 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 a su nombre. Anunciar, anunciar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. Anunciar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. Bueno es alabarte, bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Bueno es alabarte, Jehová, y cantar salmos a tu nombre. Anunciar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. Anunciar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. ¿Quién es el que vive? Cristo es el que vive. ¿Quién es el que salva? Cristo es el que salva. ¿Quién es el que sana? Cristo es el que sana. ¿Quién es el bautiza? Cristo es el bautista. ¿Quién es el que viene otra vez? Cristo es el que viene. ¿Quién es el que viene otra vez? Cristo es el que viene. Y a su nombre, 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 a su nombre. Anunciar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. Anunciar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. Anunciar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. Anunciar por la mañana su misericordia y su fidelidad de noche. Aleluya. Cristo es el que vive. Él es el que sana, el que salva. Aleluya. Abo ta Dios alto i elevá. Bo ta digno, oh Dios, pa risibí tur honra i tur gloria. Hala nos mas serka di bo, Dios, pa nos por sinti bo kada dia mas i mas. Aleluya. gloria i tur honra. Aleluya. Mi ke konosé bo, hala serka bo, Señor. Drenta bo presensia i adorá. Revelá na nos bo gloria, nos ta deseá muchu mas di bo, nos ke di bo presensia, Hesus. Na Esun sintá riba e trono, na Esun ku ta biba pa semper, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Na Esun sintá riba e trono, na Esun ku ta biba pa semper, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Na Esun, na Esun sintá riba e trono, na Esun ku ta biba pa semper, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i sea tur gloria, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i sea tur gloria, sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Sea tur honra i tur poder, oh Dios. Na Esun sintá riba e trono. Na Esun ku ta biba pa semper. Aleluya. Nos ta adorá bo, Dios. Duna bo tur honra i gloria. Pasobra abo ta biba. Pasobra abo ta reina, oh Dios. Aleluya. Sea tur gloria, sea tur honra i poder, sea tur gloria, sea tur honra i poder. Aleluya. Danki, Señor. Bo ta sintá den e trono haltu i elevá. Bo ta reina, bo tin tur outoridat, Hesus. Bo ta Rei, mi Rei. Bo a bin na mundu, Señor. Pa tuma forma di siervo. Manera un di nos, homber ku limitashonnan, bo a siña obediensia. Bo a mustra nos e lus, bo a mustra nos kaminda. Bo ta haltu i elebá, pasobra bo a duna bo bida den obediensia, den obediensia na Tata. Danki, Señor, pa e amor ku bo a mustra nos. Amor inkomparabel ku bo a mostra nos den Kristu Hesus. Nos ta adora Yu di Dios, nos ta adora e Lamchi di Dios. Nos ta adora bo, Señor, Tata Santu, pa bo amor. Danki pa e cruz, oh Dios, pa paga un precio alto pa mi, pa bo a carga mi pica, ki gran amor. Bo a na mi salbashon. Danki pa bo amor, oh Dios. Danki pa bo mannan klabá. Bo a laba mi, oh Señor. Mi por conoce di bo gracia y bo pordon. Digno ta Señor, sinta den majestad. Nos ta proclama bo Rey. Bo ta reina cu poder. Altísimo Señor. Hesus e Yu di Dios. Stimá di shelu a muri na krus. Digno ta Señor. Digno ta Señor. Danki pa e krus, oh Dios, pa paga un presio altu pa mi, pa mi piká. Ki gran amor, bo a na mi salbashon. Danki pa bo amor, oh Dios. Danki pa bo Digno ta Señor. Digno ta Señor. Digno ta Señor. Abo so ta digno, bo so ta santu, haltu i elevá. Digno ta Señor. Digno ta Señor. Digno ta Señor. Digno, digno ta Señor. Sintá den mahestad. Nos ta proklamá bo Rei, bo ta reina ku poder. Altísimo Señor, Hesus e Yu di Dios. Stimá di shelu a muri na krus. Digno ta Señor. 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 Bis'é bo ta digno, Señor. Abo so, abo so meresé tur honor. Abo so, abo so meresé tur honor i poder. Abo so, abo so meresé tur honor. Mire abo so. Señor, nos ta alabá bo nòmber, Señor. Nos ta bendishoná bo ku nos por alabá i bendishoná bo, Señor. Nos por alabá bo danki ku bo ta un Dios grandi i poderoso. Nos por bo danki, Señor, ku abo ta e Rei di reinan. Abo ta e Señor di señornan, e Dios Todopoderoso. Nos ta alabá bo nòmber, Señor. Digno bo ta, Señor, di risibí tur alabansa, tur honor i tur poder, Señor. Danki ku nos por deklará ku abo ta nos Señor. Abo ta nos Rei. Deklará nos konfiansa den bo, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Señor, nos ta hasi orashon awe, Señor. Nos ta pidi bo bendishoná tur esnan ku ta den mester di bo awe. Nos sa ku den tin un luna di desèmber tin hopi hende tristu, hendenan ku a pèrdè un ser kerí ku ta e promé aña ku nan ta pasa sin e ser kerí ei, Señor. Nos ta pidi bo duna nan forsa awe, Señor. Nos ta pidi bo pa esnan ku ta den rou, Señor. Señor, nos ta pidi bo, Señor, pa esnan ku ta malu, Señor, esnan ku ta malu, Señor, na hospital. Nos ta pidi bo pa esnan, Señor, ku ta den pániko i ta tin miedu. Señor, nos ta mira kon e variante nobo ta pasa rònt mundu i, Señor, nos ke pidi bo pa den e tempu aki mas ku nunka nos por gara tene na bo i wak abo komo nos speransa, Señor. Danki nos ta yama bo, Señor. Danki nos ta yama bo. Nos ta intercede pa esnan cu no conoce bo, Señor. Pa cada un cu no conoce ken abo ta como nan Señor y como nan Rey. Y nos ta reza pa bo toca nan bida, Señor. Nos ta reza pa un toke di bo Spiritu Santo, Señor. Esun cu ta malu, esun cu ta cansa y carga, bo a bisa laga esnan cu ta cansa y carga bin cerca bo, Señor. Nan por duna nan karga na bo, Señor. Nos por duna nos karga na bo. Pasobra bo karga ta suave i bo karga ta lihé. Danki nos ta maba Señor. Ku awe nos por pone nos konfiansa den bo komo nos Rei di reinan, komo nos Señor di señornan. Danki nos ta maba Señor. Danki Señor Dios, ku nos por gradisí bo pa tur loke e aña aki a trese pa nos. Nos ta gradisí bo Señor. Nos sa ku asta e kosnan ménos bunita, ménos bon, E kosnan ferfelu tambe bo ta usa pa gloria di bo nòmber. Esei ta nos konfiansa, ku nos sa ku tur kos bo ta usa pa bon pa esnan ku ta den Kristu. Danki nos ta maba awe, Señor, ku nos por rèk nos man, strèk nos man na bo i bisa, Señor, abo ta nos Dios, abo ta esun ku ta karga nos. E salmista ta bisa, Dia den, dia afó, abo ta karga mi karganan, Señor. Dia afó, dia den, abo ta karga nos karganan, Señor. I awe nochi nos ta benta nan riba bo, nos ta benta nan atrobe riba bo, Señor. Nos ta benta nan riba bo pasobra nos sa ku nos mester di bo fortalesa, nos mester, Señor, di e ánimo ku ta bini di bo Spiritu Santu, nos mester, Señor, di bo forsa. Danki nos ta ama bo, Señor, ku bo ta e Rei di reinan, e Señor di señornan. Gloria na bo nòmber. Bendishoná bo ta, Señor. Bendishoná bo ta, Señor Dios Todopoderoso. Danki nos ta ama bo, Señor. Den nomber di Jesus. Amen. Un aplauso na Señor. Danki na nos ruman Sherlene y nos ruman Zabdiel a guia nos den alabansa. Nos ta Señor danki pa su presencia. Esta bunita ta ora nos por alaba Dios. Esta bunita ta ora nos por yama Dios danki pa loke E ta duna nos. E ta nos Rey. E ta nos Dios Todopoderoso. E ta esun den kende nos tin nos confiansa. I awenochi tambe nos ke deklará nos konfiansa den Señor. Ta bisa aña 2021 su reto pa aña 2022. E aña aki tabata un aña di reto, aña pasá tabata un aña di reto. Tur e añanan ku ta bini lo tin reto. Hesus a bisa nos for tempran ku lo bini retonan. Pero ku nos konfiansa ta den dje. Nos konfiansa ta den nos Hesus, nos Señor Todopoderoso. E ta laga nos na kaya. Abo tambe ku ta skucha nos na kas, Dios no ta laga bo na kaya. Por ta abo a bandoná kaminda di Dios e aña aki, por ta e aña aki bo a keda desapuntá den kosnan di Dios, por ta bo a kai den un, bo a desha, bo a kai den un lòk. Solamente den lockdown di pafó, pero bo mes a kai den un lock spiritualmente den bo mes. Pero e palabra di Dios ta un palabra di speransa. Dios ta esun ku ta kibra tur lock. Dios ta esun ku ta habri nos di nobo pa nos por hasi e kosnan di Dios, e kosnan ku ta yama nos. No pèrdè speransa. No pèrdè speransa. Den e tempu aki mas ku nunka, awor aki nos mi tabata wak na Televishon bo ta mira na Hulanda e asuntu di lockdown, asuntu di e variante nobo, hopi hende ku miedu, hobennan ku ta puntra ki futuro mi tin. Di menos ta wak e mucha e yu chikitunan di nos ku nos ta mira kore rònt den den iglesia òf nos konosé òf ku ta serka di nos, nos ta bisa ki ta futuro, di ta nan futuro. Enton tin be bo por bo por bo por haña un pániko ora bo tin ora bo tin yu bo por haña un pániko bo tin nietu, yu, subrina. Bisa bo yunan na Kòrsou, ki ta pasa ku nan den e mundu den kual nos ta biba? Pero meskos ku pa nos ta tin speransa, pa nan tambe tin speransa. Nos tin ku traha riba pa nan tin speransa. Nan ta e generashon di mañan. Nos no por entregá. Nos no por entregá. Awe nos ta papia for di buki di Hagai. Hagai tabata un profeta, Hagai òf Hageo, tin tambe Hageo, tin tambe Hagai na papiamentu. Beibel papiamentu koriente ta bisa Hagai. E tabata un profeta ku a profetisá na e pueblo, dunando un speransa. E profeta Hagai aki a anunsiá algun mensahe tokante kon Dios ta bai rekonstruí tèmpel bèk. Anto ora bo ta mira e profeta aki ta papia, e ta papia ku hopi speransa. E ta papia over di e promé gloria di e tèmpel bunita di Salomon. Esei a keda destruí, pero e ta bisa esun ku ta bin despues, esun ku ta bin despues lo ta mas bunita. Esun ku ta bin despues lo ta mion. Tin bia nos por kai den e lòk òf den e pensamentu robes di pensa ku loke ta bini ta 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 pena, ta kosnan robes so ta bini na kaminda. Pero nos tin ku kere Dios ku e gloria di Dios, e gloria di Dos ta mas bunita ainda. E gloria di Dios. Ta mas grandi ainda. Nos tin ku konfia Dios ku Dios ta kreando algu nobo. E kosnan bieu ta pasa bai i e kosnan nobo ta bini. Ora nos pèrdè speransa e nos ta den problema. P'esei nos wak profeta Hagai, nos ta mira ku profeta Hagai ta un profeta ku ta papia di rekonstrukshon di tèmpel. Dios ta bai rekonstruí tèmpel. E aña 2021 ta presentá un reto pa 22. Bo sa ke e reto ta? E reto ta si bo 21 a bai bon, lo bo ke pa e 22 bai mion. Bo reto ta si e 21 a bai malu, lo bo ke pa e 22 bai bon. Ta bèrdat? Ke men di semper tin un reto, tin un reto, un reto di algu nobo. Semper tin un reto, un reto di algu ku Dios ta yama nos. Ku Dios ta pidi di nos, ku Dios ta bisa, No pèrdè speransa. I bo sa kuantu bia hende por pèrdè speransa? Si bo buska e buki di Hagai, bo tin ku bai pasa e profeta grandinan, pasa buki di Daniel, bai te patras, bo ta haña e buki di Hagai, bo ta hañ'el despues Nahum, despues Amos, Daniel, Amos, Nahum, Hagai. Anto e buki aki ta un buki masha kòrtiku, tin dos kapítulo so. Anto for di aki nos ta bai lesa. Promé ku nos sigui papia tokante buki di Hagai, den e kuadro di speransa nos ta selebrá Pasku. Amèn. Sa ku Kristu no nase dia 25 di desèmber. Nos sa ku tempu Kristu no ta tin kèrsbon. Na Israel nan ta pone kèrsbon. Kèrsbon a bin despues na Europa. Hendenan ku bira kristian nan tabata kòrta pal di kèrsbon. Nan ta pone nan kersboom den kas, bo nan ta sirbi diosnan falsu promé si. Ora ku nan a kabi kombertí, ku nan a bira kristian, nan a keda ku e kustumber, pasobra e palu semper ta bèrdè, e palu di kersboom semper ta bèrdè, no e bèrdat? Anto ora ta wenter, ora ta friu asina aki ku tur kos ta pasa e morto, ora nan wak e palu, nan tabata pensa primavera ta bin bèk, tin speransa. Anto p'esei nan a mar'el ku nasementu di Hesus. Fièrnu bo no ta bai si bo pone kersboom den kas. Basta bo hinka rudia pa e kersboom si. Pasobra ta Cristo Jesus ta Rei. Amen. Ta kustumbernan di kultura ku nan tin nan bon, nan tin nan malu ku nan, pero nos konsentrashon ta riba Cristo. Cristo ta e motibu di e temporada. Amen. Ingles nan ta bisa Jesus is the reason for the season. Ke men no laga e kosnan ei kita bo antenshon. Cristo no nace dia 25. Pero si nos kita dia 25 pa selebrá Kristu, nos ta kita e speransa ku Dios a duna nos den e forma ei. Si bo kita, si bo kita fiesta di Pasku, ta bin otro un fiesta. Ya, tin hende ta bringa pa kita tur fiestanan kristian, ta bisa ku nan hende ku nan ku Beibel ta bisa pa selebrá dia 25, Beibel ta bisa pa selebrá, Beibel ta bisa bèrdat. Pero ora bo kit'é, marka mi palabra, Dios laga nunka nos yega dje leu ei. Bo kit'é, ta bin otro un kos na su lugá. Pasobra hende ta gusta festehá. Hende ta gusta tradishon. Si bo kita Kristu kompletamente, ta bin otro un kos. P'esei ami ta bisa, kaminda Kristu t'ei ainda den un kultura, laga nos mantené Kristu. Laga nos mantené. Nos sa ku esei, selebrashon di Pasku, no ta salba. Ta Kristu ta esun ku ta salba. Pero nos ta invitá bo pa bo bini. Amsaka ruman Sandra, bo ta haña, esnan ku a skibi nòmber, bo ta haña karchi. E karchi ta mas pa motibu di algu ku nos ta parti. Por tantu, pastor semper ta pega barku. Hendenan ku ta organisá semper pastornan ta pega barku, nan ta papia. Pero e karchi ta, mi ke pa bo sa ku bo tin mag di bini. Pero dor di covid, awor ku nos a mira ku covid ta krese, e kos ta krese atrobe, nos a skibi nòmber pa nos por duna responsabilisá, pero tambe pa nos por sa, nos ta organisando algu, nos ke sa mas o menos kuantu hende ta bini, ke men por fabor skibi bo nòmber. Mi no ke pa bo keda sin bini, si ultimo dia bo bo ta un hende bo ta bin iglesia bo ke bini, bo ta wèlkòm pa bin, pero nos no por bai yena e lugá ki yen hende, sino polis ta bini tambe, pasobra na bèrdat e asuntu di covid. P'esei nos ta mantené mas o ménos loke gobièrnu ta bisa, e kantidat di hende, e lugá ta grandi, nos tin hopi espasio. Kende no tene miedu di skibi nòmber, no tene miedu ku bo ta kai afó. Si bo ke invitá un hende tambe papia ku ruman Sandra, e rumannan ku ta organisá. Pero bo ta bai un karchi awe. Ruman Sandra, laga nos mira e karchi. Bo ta bai un karchi, bon, e karchi ta meskos ku e karchi ta meskos ku e flyer aki. Bo ta bai un karchi, ora bo bini, e karchi ta, bo ta bai mira pake e karchi ta ora bo bini, bon? Ke mi skibi bo nòmber riba e app ku tin tin un karchi te dan. Esnan ku ta na kas no ta mira di mes. Nos ke favorá e rumannan ku ta bin semper, su djasabra, pa nan ta esnan sigur ku t'ei. Anto tin mas espasio nos ta mira pa mas hende. Amen. Ke men si bo a skibi nòmber kaba bo ta pasa tuma bo karchi. Bo a skibi bo nòmber pa mas ku un hende pasa tuma bo karchi na fin di sirbishi aki. Dia 30 di 31 di desèmber tambe nos ke keda ku e mesun speransa ei ku Hagai ta tin, e speransa ku Dios ta bai hasi algu tremendo, algu nobo. E loke ta binti 21 ta pasa bai, pero nos ta wak dilanti pa algu mas grandi, algu mas tremendo ainda di loke Dios ta hasi. Dios ta un Dios ku ta obra, Dios ta un Dios ku ta hasi algu tremendo den nos bida. Anto ora ei nos yama Dios danki pa e aña. Nos ta bai tin sirbishi, e sirbishi un sirbishi di bendishon ku ta 31, e ta kuminsá ocho or, ta ocho or pa nuebe or mas o ménos, por tanto tin mas lat. Nos ta hasi e sirbishi ei huntu ku Iglesia Bida Nobo Monte Carmelo Hulandes. Predikashi ta na hulandes, tradukshon na papiamentu. Ke men di pastor mayor Kenneth Tijm ku mi persona, nos dos ta hasi sirbishi huntu. Ke men di dia 31 anochi, bo ta bon bini pa bini akinan pa nos, i bo ta bon bini pa wak nos na kas tambe. Nos lo tin un tremendo mensahe e ora ei di e Palabra di Dios. Amen. Nos ta lesa for di buki di Hageo, òf Hageo, òf Hagai. Mi a pone Hageo akinan, pero papiamentu Korente ta bisa Hagai. E ta bisa, Mi ta kumpli ku e promesa ku mi a hasi boso dia boso a sali for di Egipto. Mi spiritu ta ku boso. P'esei no tene miedu, no tene miedu. Ami, Señor Soberano, ta sigurá boso henter. Wak un ratu, e denter, mi ta, e lèternan aki, mi ta lesa nan muchu bon. Laat mi lesa den mi Bijbel mes. Laat mi lesa den mi Bijbel. Dos versíkulo nuebe. Dos versíkulo sinku te ku nuebe. Laat mi lesa aki den pasobra mi ta mira e lèternan ta poko, nan ta muchu ròl. Dos versíkulo, tambe mi a pone nan si, pero ya. Dos versíkulo sinku ta bisa, Mi ta kumpli ku e promesa ku mi a hasi boso dia boso sali for di Egipto. Mi spiritu ta ku boso, p'esei no tene miedu. Ami, Señor Soberano, ta sigurá boso, Dentro di poko tempu mi ta laga shelu, tera, laman i kontinentenan tembla riba nan fundeshi. Mi ta laga pueblonan tlembla i nan tesoronan lo yega aki. Asina mi ta bolbe hasi di e tèmpel aki algu presioso, pasobra tur oro i plata ta di mi, ta di mi, Señor Soberano. Den futuro e tèmpel aki lo bira mas presioso ku nunka. Esei ami, Señor Soberano, ta sigurá boso, Mi ta laga pas i prosperidat reina aki. Esei ami, Señor Soberano, ta primintí. E versíkulo nuebe ta importante, e ta bisa, literalmente e ta bisa, e último gloria di e kas akí lo ta mas grandi ku esun di promé. E último gloria di e kas akí lo ta mas grandi ku esun promé. Ora Dios primintí nos ku algu ku ta pasa bai, ku ta bini algu ku ta mion, e ora ei nos tin un gran promesa di Dios pa loke e ta hasi. Nos tin ku tin e konfiansa den Dios. Pablo ta bisa maske e kurpa di pafó ta bai atras, e kurpa di paden, e hende, ta bai dilanti, e parti spiritual ta bai dilanti. Hagai òf Hageo, Hagai a haña un tremendo mensahe di Dios pa papia tokante e bendishon di Dios. Dilanti di un ruina, dilanti di algu ku ta kaba na nada, Hagai tin un vishon pa mira algu bon. Ami ta atmirá hendenan mashá ku por mira un kas tur kibrá, anto nan ta bisa, E kas ei, e tin potenshal, mi por hasi algu kuné. Mi kasá tin un talento spesial ku meubel. Mi kasá por mira un meubel ku ta basta batí, Un kos ta basta bat'é, nos ta wak esei ta bisa, no, e kos aki bo por hasi algu bunita kuné. Tin tin hende tin un vishon pa nan mira algu ku no t'ei mas, anto nan por mira e bira grandi. Mi ta manda Dios danki ku mi no tine pa meubel ni pa pa edifisio, pero mi tine pa hende si. Si bo por tine pa hende ta mas importante, pasobra hende, ora bo wak, p'esei nos komo kristian nos mester tin e vishon di Dios ei pa hende. Nos mira un hende kibrá, un hende ku por ta no ta no ta sirbi pa pa mundu, pasobra tur hende ta sirbi, pero pa mundu. Un hende ku su bida ta kibrá. Awe mi a bai prizòn un ratu huntu ku mi ruman Rignald Castillo. Anto atrobe esei a a a kòrda mi, topa un hóben einan ku mi ta konosé. Anto esei a bolbe kòrda mi atrobe ku nos tur por kai den kos, nos tur por a por a por ta por a bai robes. Pero e hende hòmbernan ku nos a topa aki ku e ruman aki ta bishitá regularmente, tur djarason e ta bai, bo por a mira. Kon kontentu nan ta ta di mira e ruman aki ku ta enkurashá nan. Bo por a mira ku e speransa ku nan ta haña ku tin un hende ta kòrda riba nan. Ta tin un komementu, tin hopi aktividat ta wòrdu hasí awendia. Anto bo ta bisa hendenan ku ta será aki. Anto e mucha hòmber mi ta papia kuné, el a bisa mi e tin tres aña mas pa bai. Tres aña será kaba, tres aña mas pa bai. Anto hopi mucha hòmber yòn bo ta mira den prishon, hopi mucha hòmber yòn. Anto e ora ei e kapasidat pa wak un hóben yòn den prizòn anto bisa, Dios ta bai restorá bo bida. Dios ta bai hasi algu. Esei ta un kapasidat inmenso. E kapasidat pa wak un mucha muhé prostituta riba kaya, ku ta kana riba kaya prostituí òf ántes na Campo Alegre. E kapasidat pa wak un hende asina anto bisa, Dios por hasi algu bunita for di bo. Dios por krea algu bunita, manera un edifisio ku kibra. Manera un kashi bieu ku tur tur cosa ku bo por bisa mi por restour'é. Manera e pinturanan ku nan ta haña, tin bes nan ta deskubrí pinturanan masha bieu mes di Rembrandt kende nan ei, nan ta haña nan riba zòlder, hende a laga nan, anto nan ta bai restorá e pintura. Wèl asina Dios ta. Dios ta e restaurador por ekselensia. Dios tin un vishon masha restourativo. Pa malu ku hende ta mustra, pa burachi ku e ta, pa drogá ku e ta, pa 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 bende ku el a bende su kurpa, pa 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 malu ku e ta mustra riba kaya, kurpa por ta habrí na herida, pa pa fis ku e por ta mustra den bista di hende, pa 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 repugnante ku nos ta haña ku e ta, pa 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 malu ku hende por ta hole. Pa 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 tur sorti kos ku nos por mira di e hende ei pa laga bisa bruá ku su kabes por ta. Eh, tin hende ta bira malu mental òf dor di droga whatever, anto e e kabes no ta funshoná bon, bo ta riba kaya bo ta topa e hende ku ta papia nan so òf ku ta bin, anto pero bo imaginá bo Dios tin un vishon skèrpi. Dios tin un vishon restourativo. Anto esei ta e vishon ku Hagai tin. Hagai tin un vishon restourativo. Dios duna nos e vishon ei, amen? Dios duna nos e vishon ei pa e aña ku ta bini aki. Tin bes nos tin un vishon kondenatorio. Tin bes nos tin un vishon ku ta bisa, Mi ta wak bo, anto mi ta tene bo eidan kaminda bo ta ei, mi por mira mas leu. Meskos ku ami, por ta mi mira algu tur kibrá, mi mi ta mira ki por pasa, por ta mi ta pasa un kaminda, mi ta mira e tereno, mi kasá ta bisa mi, no, pero e kas ei, bo por hasi algu bunita kuné. Anto mi a mira mi kasá hasi kos bunita ku kosnan ku ta ku no ta bunita. Ke men di ora mi ta bisa, ah si, e sa, e tin e vishon ei. Awèl, nos tur mester tin e vishon ei pa hende. Nos mester, Dios tin e vishon ei pa hende, e vishon pa restourá, no e vishon pa kondená. Kondená ke men mi ta laga bo keda den bo situashon, nunka lo bo por kambia. E mucha hòmbernan ku nos a topa bai na prizòn, e mucha hòmbernan si bo bai wak nan ku e wowo di kondenashon, e wowo ku ta bisa, hopi di nan ta bai kai bèk den prizòn, nan ta sali bolbe bai prizòn bèk, e ora e ta kondená nan. Pero no, mi a mira awe un speransa ku ta wòrdu duná. Ami ta, hopi aña pasá mi tabata bai, mi ta bai hopi, pero e ruman Rignald Castillo aki ta bai hopi, ta su un kos Dios pone riba su kurason pa e hasi, i bo ta mira e amor ku e mucha hòmbernan tin ki kuné, e konfiansa, e speransa ku nan ta. Ami loke mi a mira den nan wowo, loke a toka mi ta e speransa. E speransa ku nan tin, pasobra un hende trese un kos, ta bai beke kome, pero algu leuk pa nan, hasi algu bunita pa nan, e speransa. I nos komo iglesia ke sostené e trabou ei, hasi orashon pa nan, pasobra prizòn ta yen hende, anto nos no por keda pone nos yunan den prizòn. Nos no por keda mira nos yunan bai den prizòn. Tantu muchu hòmber komo muchu muhé. Nos tin ku resa pidi Dios pa kambia nos komunidat. I asta ora un hende kai den prizòn, nos ke pa e wòrdu restourá. Amèn? Asta ora un hende kai den droga, nos ke pa e wòrdu restourá. Asta ora un famia kibra, un bida kibra, tin divorsio ku tur esei, nos ke pa e famia wòrdu restourá. Por ta hendenan ta bin mas huntu, por ta e famia ta restourá, den sentido ku nan ta bolbe kasa huntu. Tin bes bida ta bai asina, pero nos ke mira restourashon sí. Dios ta restourá nos yunan. Dios ta restourá nos. Awor, e, e kos di Hageo òf Hagai ta ta ku Hagai ta papia di e tempu di Dios. E ta papia di e, e tempu, e, e, e gloria di e tèmpel, e, den su promé tempu. Lo no ta mes, e gloria ei a pasa bai, e gloria ei no t'ei, nan a destruí e tèmpel. Pero Hagai ku su vishon di restourashon ta wak, anto e ta bisa, Dios ta bisa ku e di dos gloria lo ta muchu mas bunita, muchu mas bunita. Bo ta mira tambe, tin bes bo ta mira un hende, mas un hende pordoná, mas un hende ta kontentu den su bida, mas grandi e bira, bo ta mira e ta bira, e ta bira un hende di edat bunita, e ta bira un hende di edat bunita bunita. Pero tin hende ta bira hende di edat bunita, kara rabia, ta bèrdat? E pulushi. Nos hende hòmbernan nos ta gusta pulusha tin biaha, no bèrdat? Nos ta mira pulushi. Pero e kara, asta un kara di hende bo ta mira ta kambia. Ora hende hopi rabia, odio, bo ta mira e kara ta kambia, e kara ta primi, e wowo ta primi, e kara ta kambia. Pasobra e kurason e ora ei no ta bon. No laga nada kambia bo kara. No laga bo kara reflehá odio, renkor. Anto kon bo ta hasi esei pa e no reflehá? Den e kurason, e kurason no mester tene. Pasobra e kurason, Hesus ta bisa, loke e kurason ta yená di dje, e boka ta papia, e ta, e ta, e ta basha over, e ta basha over, e ta basha over. Anto Hagai ta papia e ora ei ta bisa e e bunitesa pa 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 malu ku kos ta mustra, pa destruí ku tèmpel ta e tempu di Dios Ta un bunita tempu. E tempu di Dios ta bai restourá e tèmpel atrobe. Anto nos ta papia den Beibel tin dos palabra ta ser usá den teksto griego ku ta dos palabra. Un palabra un di nan nos konosé bon ku ta e palabra kronos. Tin bia na spañó ku ingles nan ta yama oloshi kronometro. Kronologia ta nifiká liña di tempu. Kiko ta kronologia di Kòrsou? Fe ora e e indígena, indjannan, kaiketio a bin Kòrsou, e spañónan a bini, e holandesnan, e fransesnan, e ta kronologia ke men di tempu. Bo por sa ku un kronologia tambe di bo mes bida. Ki ta kronologia di bo bida? Bo a nanse ta un kronologia. Kronos ta nifiká tempu. Awor den Beibel e palabra kronos ta wòrdu usá pa e e e tempu ku bo ta midi ku bo loshi. E tempu ku bo ta midi segun mundu ta drai rònt di solo. E tempu ku bo ta midi luna yen, luna ta bolbe mengua, despues bo ta mira luna mas, bo ta bolbe bini. Asina tin un siklo di luna, luna webu. Eh, luna, luna mitar, osea luna nechi asina aki, anto luna yen. Ke men tur luna, esei e luna yama luna, nos nos luna ta un refleho di loke ta pasa ku luna. Ke men nos ta midi tempu segun luna ta bai, pero nos ta midi tempu tambe segun nos mundu ta bira rònt di solo. Woo, ta bira 365 dia ku seis ora mas o ménos. Anto como e ta bira 365 dia, nos ta bisa aña pasa, pero tin un problema, tin seis ora mas. Anto nan a bisa, bon, como tin seis ora cada cuater aña, nos ta haña un dia den luna di februari. P'esei nos tin un dia den luna di februari. Pasobra e midimentu ta bisa cu, hey, si bo pone 365 dia so, bo ta falta un dia, bo ta falta seis ora cada aña. Anto nan a bin ku e idea, nan di, No, sa ki nos ta hasi ko'i? Nos ta, nos ta gana e tempu bèk dor di, òf nos ta gan'é òf bai, bai pareu kuné dor di pone un dia èkstra kada kuater aña. Ta bèrdat? Ke mende esei ta Kronos. Kronos ta e tempu ku ta mustra ku nos kurpa ta bai atras. Kronos ta e tempu ku bo ta mira ku bo pasa e konan ku bo ta hasi ántes. Kronos ta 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 ki dia nos a tin algo akinan pa e hendenan di 60 plus? Ami ta kasi 60 plus si. Ku hopi orguyo tambe, 60 plus ta bon. Anto maske mi poesia, un poesia ta bisa, na hulandes, ta bisa, antes mi tabata kana mas lie. Anda kana mas lie, anda kana mas lie bèrdat. Mi kana huntu ku mi kasá, mi ta kana masha lie mes. Mi kasá ta bisa mi, bo ta kana lie asina? Pero awor aki ta, mi kasá ta kana mas lie ku mi. Awor aki, awor aki mi ta bisa mi kasá, bai, bai numa, mi ta bin, no worry. Men di, bo kurpa ta kambia, bo kurpa ta kambia, no bèrdat? Kosnan ku bo por hasi ántes, bo no por hasi pasobra e kurpa tin efekto. Bo kueru ta kambia, kabei ta kambia. Eh, ke men di, ta pasobra nos ta bira grandi, nos ta kumbe pone nos kurpa atras, pero ta un hecho e ta, un hecho e ta. Tin konan ku dia bo ta mas yòn, bo ta pensa mes riba dje. Bo sa kon bo ta hesa ku bo edat ta subiendo ora bo topa un par di amigu bo san papia? Ta tin un tempu bo ta papia tokante e yunan. Bo bo por awor ku bo topa otro bo ta papia tokante si ku píldora ta bon pa gas. Kua si ainda mi a lanta tene un teme kua tene mi aki tras. Tin un yerba masha bon pa pia, bo sa pia ta hincha, tin un yerba, ruman yu tin un yerba, bo usa e yerba e ta aleluya, santu remedi. Ora bo ripará ku bo kòmbersashon ta bai hopi tokante esei, bo sa ku bo ta birando grandi. Pasobra promé bo ta papia ku nan, pero awor ku e kua remedi ta mion, osea, kua yerba ta mion, tin bo por bebe. Bo bisa ku bai kome huntu, no, no, despues ocho ora bo por kome kos grandi, kome muchu kos, pasobra ke men di, esei ta kronos. Kronos ta e tempu ku ta bini dor ku hende a peka kontra Dios. Dios a bisa, Si boso kome for di e palu, muri boso lo muri, e ta bisa na hebreo, kema e ta enfatis'é, muri boso lo muri. Anto esei ta tempu, esei ta e tempu kronos, e tempu kronos ta kome. Hopi be, awor ki mi chèns di pone un par di plachi pa bo, pero pero hopi be den den mitologia griego nan ta pinta e òf ta Standbeeld di e Kronos, un monster kara mahos asina aki, pasobra e ta kome, ei tempu ta kome, tempu ta kome, tempu no ta pordoná. Mi ke sa ta Juan Gabriel a kanta esei, no? Tempu, tempu no ta pordoná, tempu no perdona, e ta bisa den kantika, tempu ta pordoná, tempu ta bai, tempu ta bai, tempu ta bai, di mas aki bo hasi, tempu ta sigui bai. E bèrdat? Esei ta Kronos. Pero tin otro un tempu den Beibel, Beibel ta usa e palabra kairos. Kairos ta e tempu di Dios. E palabra significa, no significa tempu. Pero nos ta ripará ora nos lesa Testament Nobo, ku den Testament Nobo e ta papia tokante kairos na momentunan hopi spesial. E e ta papia tokante kairos, mi ta bin, mi ta bin bèk riba e e puntonan ei. Por ehèmpel, ora e rumannan, e rumannan di Hesus, Hesus ta bai ku e rumannan, esaki ta den kapítulo, esaki ta Juan, mi no pone kapítulonan no, mi pone kapítulo ocho e ta, nos ban mira. No, no bira nervioso pa mi, pasobra ami no nervioso, keda trankil. Ah, Juan capítulo 7. Juan capítulo 7. Juan capítulo 7. Despues Jesús a sigui biaha rond Galilea. E no keda biaha rond Judea pasobra um, e autoridadnan hudiu tabata busca moda di mar'é. Awor fiesta di Ramada, un fiesta hudiu, tabata serka. P'esei su rumannan hòmber a bis'é, Sali for di e lugá aki bai Judea, pa bo disipelnan mira e kosnan ku bo ta hasi. Un hende ku ke ta konosí no ta tene loke e ta hasi sekreto. Ya ku bo ta hasi e kosnan aki, laga henter mundu mira ken bo ta. Su rumannan a papia asina pasobra nan mes no tabata kere den dje. E ora Hesus a bisa nan, Mi tempu no a yega, mi kairos no a yega, ma pa boso sí, kronos ta hechu semper. Hesus a bisa, Mi tempu di Dios, e palabra kro, tur dos ta nifiká tempu, probablemente tradusi tur dos komo tempu, pero Hesus ta bisa nan, Mi tin un tempu di Dios. E palabra kronos ta nifiká tempu ku bo ta konta ku oloshi, bo ta konta ku moveshon di luna, pero e palabra kairos ta nifiká tempu di Dios. E kronos ta hiba na deteriorashon, deteriorashon ke men kos ta bai atras. Ripará bon si bo laga algu para sin hasi nada kuné e ta bai atras. Tin un palabra difísil p'esei pero nos a laga e manda awoki. Ora bo studia mundu bo ta mira ku mundu ta bai atras dor di piká. Sol lo ta bria masha bunita pero cientificonan sa cu aki tanto miyon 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 aña no no worry pasobra nos ta na bida e ora ey ta o ta señor a bin caba e ora ey pero o ta señor mi sa pero en todo caso ciencia tambe ta bisa cu aki miyones di aña sol lo ta bira scur. Solo poko poko bo ta mira kon kon sol ta sali tur mente kansa bo tin be bo ta ta dushi pero tin be sol ta kima bo ta bisa sol ta kima awel e solo ei pa potente ke ta poko poko tur aña solo ta bayendo un tiki atras anto aki milyard aña of kuantu mi sa kuantu nan ta bisa poko poko e solo ei ta bai bira dof. Anto poko poko e ta bai paga si Cristo no bini bek. Entiende sa ta bisa? Pasobra piká bini den mundu, piká ta afektá. Bo laga un kas sin kuid'é, e kas ta bai atras. Bo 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 laga un kurpa sin kuid'é, si bo no kuida bo kurpa e ta bai atras, bèrdat? Ke men di Kronos ta deteriorashon, pero pero Kairos ke men renobashon den Spiritu Santu. Kairos ke men por ta e kurpa ta bai atras di pafó, pero paden nos ta kontentu ku Señor, amen. Kairos ke men tin men bo ta topa un hende malu na kama di morto, bo topa un hende malu, Anto bo ta mira e ta bria, bo ta mira un hende, un hende ta bria. Semper mi ta gusta e testimonio ku Sandra mi kasá ta konta di ora ku el a kombertí, el a bai kas di un señora ku tabata hopi malu, señora tabata paralisá, malu, pero e tabata mira ku e señora tabata hopi kontentu, e señora tabata hopi na pas. Anto e kos ei a tok'é. E señora ta tin kairos. E señora e kronos, su kurpa ta bai tras, e ta ta malu, pero pero e ta tin Kristu. Ora nos tin Kristu, e tempu ta bira otro, e tempu ta wòrdu kontá dor di Dios. Bisa, kuantu aña bo tin? Nos ta bisa, nos tin tantu aña. Pero den Kristu, kuantu aña nos tin den Kristu? Amèn. Kada aña den Kristu ta konta pa mil aña den mundu aki. Energia ta bai kaba, kronos. Pero Kairos nos ta haña forsa renobá. Nan ku spera Señor lo tin forsa renobá manera águila ku ta bula bai ariba. Ey, nos lo obedesé kanta e kantika ey. Nos tin ku bai kant'é, eh? Nos lo kore sin ta kansa. Nos lo kana sin ta débil. Nos ta bisa nos kana sin ta débil. Ku ta bai atrobe? Hopi hende lubida e kantika. Esei bunita. Foi e buki di Isaías. Nan ku spera di Señor lo tin forsa manera águila. E águila, maske kon grandi ke bira, bo sa ku águila, laga wak e tempu kinan pa nos no desviá muchu, maske kon e águila, e águila ta, su su plumanan ta bira bieu, nan ta bai atras, anto kada tantu tempu e águila ta renobá su plumanan. Ken bo ta topa bo nan ta saka potret di águilanan tur batí sintá kant di baranka, pluma tur dòf, pluma ta kai. Despues un siman, e mesun águila, uh, bo ta mira ta bula pluma nètjes na kita lombra, no bis no bis yu. Pasobra Dios ta, e naturalesa ta ku e águila ta renobá su plumanan kada tantu tempu. Asina nos tambe, amèn? Asina nos tambe, Dios ta renobá nos, renobá nos. Kronos ta nifiká fin di oportunidat. E rumannan ta bisa Hesus, Ban awor aki, awor ki ta bo chèns. Kronos ta pensa, Awor ki ta e chèns. Kairos ta pensa, Kiko ta e oportunidat ku Dios ta duna? Hesus no a bai ku e rumannan. El a bai despues di e rumannan. El a bai mesun fiesta, sí, pero el no a bai den nan tempu. El a bai den e tempu di Dios. Tin bia e mesun tempunan por ta kasi huntu. Tin bia nan ta bisa bo, hasi kiko, hasi torno, bo mester hasi torno, hasi bolbe. Pero e ta tempu di Dios. Tin bia, tin bia nos ke adelantá Dios. Tin bia nos ta hasi kos den Dios su tempu. Tin bia nos ta kana tras di Dios su tempu tambe. Tin bia Dios ta, Spiritu Santu ta taya banda nan, no mester bin patras ei. No mester lastra patras, bèrdat? Pero e tempu di Dios, e kairos di Dios ta importante pa nos buska. No ta difísil, no ta fásil tur ora. No ta fásil pa bo haña kiko ta e tempu di Dios. Tin bes ta den e tempu normal, tin bes bo ta diskubrí, tin bes Dios ta, tin bes bo ta sinti manera Dios ta laga bo pasa un par di sota, tin bes hopi sota ku ta pasa ku bo, bo ta bisa, ata, ta tempu di Dios e koki ta. Promé bo no ta sa ku ta tempu di Dios. Tin bes nos ta asta bringa tempu di Dios. Nos ta bisa, No, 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 no. Te dia nos sabi wowo bisa, Ata! E kos ku mi a kere aki ta malu. Lugá ta e kairos di Dios. Lugá ta e tempu di Dios. Den Lukas unu, 20, Zakarias, tempu di Pasku, eh, Zakarias a tende di e angel ku Elisabet lo haña un yu, anto e keda kere. E keda kere pasobra el a wak e kronos. Segun e kronos, e nan ta tin mei 70 aña kaba. Anto ya, sa koman detaye mi tin ku bai riba e asuntu aki? Por ta mihó no. Pero nan tabata basta grandi kaba. Ke men di dificilmente e por sali na estado. Anto e ora ei Elisabet ku Zakarias a tur speransa, nan a perde tur speransa. Pasobra segun Kronos nan no por haña yu. Pero Dios su kairos tabata otro. Kada bes ku e kairos, e tempu di Dios, drenta den Kronos, Dios ta papia di un milager. No ta bèrdat? Ora nos nase di nobo, ora nos konosé Kristu, e tempu di Dios ta drenta den nos tempu, e tempu bunita di Dios, oportunidatnan nobo di Dios, renobashon di Spiritu Santu, kosnan nobo ku Dios ta hasi. Anto e e angel ta bis'é, Pero tende, ya komo bo no a kere kosnan ku mi a bisa bo, lo bo pèrdè abla i lo bo no por papia mas te dia nan sosodé, nan lo sosodé na e momento destiná, e teksto griego ta bisa, na e kairos destiná. No na e Cronos. E Cronos e culpanan e culpanan ta grandi. E Cronos ya caba e matriz a cera. E Cronos ya caba Zacarias no ta dje yong pichon e mas. Segun e Cronos. Pero segun e Kairos di Dios, Dios a bisa, M'a scucha boso oracion. Ey, Dios ta un Dios grandi. Amen. Anto e Kairos di Dios kinan ta importante. Den Marcos un, versículo dieskuater te ku diesinku, Despues ku nan a kue Juan preso, Hesus a bai Galilea i tabata anunsiá e bon notisia di Dios. E tabata bisa, E kairos a yega, Reino di Dios ta serka, kombertí i kere e bon notisia. Pa menos tradusi e dia a yega, Pero e ta palabra kairos atrobe. E tempu a yega, e ora a yega, e momento a yega. Pero e palabra kairos, kairos, e oportunidat, e momento di Dios. Ke men den e teksto nos ta mira ku hopi be e outornan ta usa e palabra kairos ora ta trata di algu di Dios. No e tempu normal. Di tur tempu tambe ta di kronos, asta kronos ta Dios a krea. Pero dor di piká nos a wòrdu afektá. Pero e kairos ta pa indiká ku ta e oportunidat di Dios, e loke Dios ke hasi. Dios ke hasi algu grandi. Ki tempu bo ta den i ki tempu ami ta den? Nos ta den e e e nos a wak e kronos, nos a wak ku aña ta kabando, nos aña di covid, aña di coronavirus, aña di lèternan griego, delta, awor ta omicron. E variantenan, promé nan ta pone e variantenan nòmber di paisnan, ta bisa Wuhan, di China. Despues nan a bisa no, e konta kada nèchi bo ke ta menshoná nòmber di pais, pero nan a kuminsá yama nan lèter griego. Awor ke ta Omicron, ta ta Delta. Promé ku Delta ta kua ta promé ku Delta? Ta kòrda? Ta tin un promé ku Delta, mi a lubidá kua lèter nan usa pa bisa promé ku Delta. Ke men di, nan ta ku e lèter, alfabèt griego nan ta ku e, enton nan ta bisa Omicron ta un lèter griego. Awor mi ke bisa bo un kos, Beibel ta bisa, so Beibel, Testament Nobo ta skibí na griego, e ta bisa Hesus ta Alfa i Omega. Bo a tende esei? Alfa ta e promé lèter di alfabèt griego, anto Omega ta e último lèter di alfabèt griego. Ke men Hesus tin tur e alfabèt griego kontrolá, ke men no wòri. Hesus ta e kuminsamentu di tur kos i e ta e kabamentu di tur kos. Segun Kronos, coronavirus a hasi hopi kos. Nos no por ninga kuantu kos, nos no bisa kuantu daño, kuantu doló, kuantu kuantu diskushon, kuantu awor aki mes tin hopi pániko na mundu. Nos no por ninga esei. Pasobra Hesus a bisa nos ku e tempu lo yega ku lo tin e konan aki. Hesus a bisa nos ku tin tempunan di tribulashon. Hesus a bisa nos, Kronos. Pero semper Hesus ta hin ku un kairos ta den si. Semper Hesus ta bisa ku no pèrdè speransa, so mi ta ei huntu ku boso na fin di mundu. Semper Hesus ta bisa nos tambe ku e palabra di Dios lo wòrdu prediká. Semper den e kronos, e tempu normal ku ta bai ku tur su dolónan di bida, manera buki di Predikadó ta bisa, banidat di banidatnan, Tur kos ta banidat. Mi a studia loke tin bou di solo i mi a mira ku destino di hende ta pa traha i kansa su kurpa sin yega na nada, banidat di banidat. E buki ta un buki hopi riba Kronos. E ta un buki kaminda e outor ta papia hopi tokante di e bida, e kos pulué, pulué. E ta bunita skibí. E ta buki, no lo hasié muchu si bo ta bira deprimí, pasobra e por deprimí bo. Pero den e buki ei e outor tambe ta trese un momento di kairos. Te ami ta bisa, e outor no ta usa e palabra kairos, el a skirbi na hebreo, hebreo ta otro idioma for griego. Pero e outor ta bisa, P'esei, p'esei, den bo hubentut, buska Señor bo Dios promé ku e dianan yega ku di behes ta yega. E ta bisa pone Dios na promé lugá. E ta bisa pone Dios na promé lugá. Laga e momento di kairos stay. Den ki momento bo nos ta? Den ki momento bo ta biba? Tin bes nos ta laga e kronos deprimí nos. Tin bes nos ta laga e dolónan di kurpa deprimí nos. Tin bes nos ta laga kosnan ku ta pasa den mundu deprimí nos. Tin bes nos ta mira e kronos kon tempu ta bai, nos ta bisa, Hòmber, ta kon tempu por sigui bai asina aki? Ki speransa nos tin? Nos tabata wak un programa na televishon hulandes, nos tabata mira kon un hóben ta puntra, e ta bisa ki ta tin pa biba p'e, e deprimí pasobra esun di coronavirus, esun di coronavirus aki e ta hasi hendenan deprimí, e ta sera hopi posibilidat. Kende mas ku nunka den e tur e konan ku ta pasa aki rònt mundu, lockdown, bakuná òf no bakuná, tur e konan diskushonnan ku tin ei, hendenan den intensive care, falta di verpleegster ku dòkter pa trata hende, tur e konan ku nos ta tende ei, nos tin ku keda kere manera Hagai a kere ku e di dos gloria lo ta mion ku e promé. Amen. Nos tin ku keda kere ku tin posibilidatnan nobo den Dios. Ora nos pèrdè speransa, mira e hudiunan kon nan a destruí nan tèmpel, pero tòg nan a keda kere. Tòg nan a keda konfia Dios. Tòg nan a bisa, Mi ta bai buska un posibilidat nobo. Hagai ta tin un vishon restourativo. Hagai no a keda wak patras bisa, E tèmpel ta asina bunita, nos a pèrdè e tèmpel. Tin un momentu di rou, sí, tin un momentu di yora. Jeremias den buki Lamentashon a bisa, Esta, esta tristu i desolá e siudat, ántes prinsesa di nashonnan, awor ta sintá. Un tempu joya di nashonnan, awor un muher biuda, bandoná, batí, drumí kanti kaminda. Buki di Lamentashon ta bisa esei. Kamente tin un momento pa yora. Sí, tin momento pa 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 sinti falta di un hende ku a fayesé. Dios no ta kontra esei. Pero tin un momento pa bisa, mira kiko mi a pèrdè. Pero, pero den loke nos a pèrdè, ariba di loke nos a pèrdè, huntu ku loke nos a pèrdè, danki na loke nos a pèrdè, Dios ta usa esei pa nos haña un vishon restourativo. Un vishon restaurativo. Loke abo no a logra, bo yunan lo logra. Loke abo no a logra, bo nietunan lo logra. Loke abo no logra, bo subrinan lo logra. Loke abo no a logra, sea ku bo tin yu mes, hende, muchanan ku bo a toka nan bida, nan lo logra. Si bo ta meneer di skol, bo a toka bida di hende. Bo ta juffrouw di skol, bo a toka bida di mucha. Kiko bo a, ki trabou ku bo a hasi den bida, bo palabra, bo presensia den mundu por a trese un momento di kairos, un momento di oportunidat nobo den bida di un hende, e vishon restaurativo di mira bisa esta bunita tabata ántes, pero ta nada, m'a pèrdè loke ta ántes, pero basá riba loke tabata ántes, mi por move bai dilanti awor i mi por mira ku e gloria nobo ku lo bini lo ta mas grandi, lo ta mas tremendo ku e gloria ku ta patras di mi lomba. E kairos di Dios lo vense e kronos di piká. E kairos di Dios lo vense tur loke ser humano ker a hasi. I Beibel ta bisa ku un dia Dios lo pone tur kos bou di pia di Hesus, asta e kronos, asta e tempu ku ta limitá, asta e palabra ku ta bisa, sa, Mi a konta bo ku mi bira kaba pasobra mi ta bira grandi, mi ta konta mesun kada be. Dia mi ta chikí mi wela tabata bisa mi semper, bo ta wak den bo man, bo man bo ta mira tin manera un M. Mi wela ta bisa mi esei ta nifiká bo mester muri. Mester muri. Mi wela ta bisa mi tur hende mester muri. Wak den bo man i ta bisa mi mester muri. Mi ta lubida e kos ei. Nos tur tin un oloshi ku ta konta. Nos tur tin kronos. Pero danki Dios den Kristu nos tin e kairos. Amen. Pasobra nos mester muri kurpa manera nos ta awoki, pero tambe nos mester nase di nobo si nos ta kere den Kristu. Amen. Esaki no ta fin. Esaki ta kuminsamentu di algu nobo ku Dios ke duna nos, un kurpa nobo, un kurpa bendishoná. Laga nos lanta para, laga nos resa. Danki nos ta ama bo, Señor. Awe ta dia di speransa. Awe ta dia di no focus solamente riba e cosnan robes. Iglesia di Cristo tin un trabou pa hinca speransa den curason di hende den e temponan di mas dificil cu tin. Mester hinca speransa. Awe man por a experiencia e speransa di e mucho hombernan aki den prison. Pasobra un hende ku ta bishitá nan konstantemente, ku ta mustra nan mi ta kèr pa boso. E ruman Rinaldo aki ta bai tur djarason e ta bai serka e hendenan aki. Mesun grupo, mesun blòk. Tin hopi iglesia ta bai diferente blòk. Anto, anto ta duna nan speransa. Nos sa ku tin un ministerio grandi, Kapelan Martina, hopi hende ku ku ta traha duru ku e hendenan den prizòn. Asina tin hopi hende mas ku mester e Palabra di Dios. Kiko mi por hasi? Kiko ta e kairos di Dios? Kiko ta e oportunidatnan ku Dios ta duna? Mi por keda wak portanan ka sera? Òf mi por wak portanan ku Dios ta habri? Pa kada porta ku sera, bo sa tin mester ta bai sierto lugá, manera hospital ku sierto lugánan, bo tin ku sera esun porta pa e otro porta habri. Si bo no sera e porta bon, esun ta habri. Anto ora bo no sa, bo ta bira pániko pasobra Bo ta, bo sa kiko bo tin ku hasi. Despues, despues bo ta bo tin e dor, bo ta bisa, ah, ya, mi tin ku sera esaki promé pa esaki habri. Awor tin bes Dios ta sera porta p'e habri un porta. Amen. Esei ta e vishon restaurativo di Dios. Mi ke bisa bo awe ku den bo bida Dios tin un palabra restaurativo pa bo. Bo ta malu, bo ta sinti bo down, kos no ta bai manera bo ke, Dios tin un palabra di un oportunidat nobo pa bo. Mi ke bisa bo awe bou di outoridat di e palabra di Dios ku Dios tin su momento pa bo i e momento ta awor. Aña binti 22, laga ke ta e kairos di Dios. Laga ku den tur kos ku ta pasa bo por keda ku speransa. Nos no ta ninga ku kos ta pasa, nos no ta ninga ku tin kosnan tristu, nos no ta ninga ku tin covid, no, nos tin ku realidat ei. Pero meimei di e realidat ei tambe tin un otro realidat ku ta e realidat di e gloria di Dios, es di dos gloria di Dios ku ta mas grandi ku e promé gloria. Tata Santu, nos m'a bo danki ku awe nos por hasi nos kurason na bo. Nos por hasi nos kurason na bo yená ku speransa. Nos por hasi nos kurason na bo, Señor, keriendo ku abo ke hasi algu grandi den nos mes bida. Yuda nos diserní ki ta e oportunidatnan ku ta duna nos, ki nos tin na man pa hasi, ki nos tin serka di nos. Laga nos no wak leu ayá kosnan ku no por nos por logra riba nos mes òf logra lié. Pero ki bo a pone nos dilanti? Kiko ta e kairos di bo? Kiko ta e oportunidatnan di bo? Kiko ta e momentonan ku bo ta duna nos komo hende? Abo ta skucha nos awe via di internet. E pregunta ta, esaki por ta bo kairos? Esaki por ta bo oportunidat pa aseptá Kristu den bo bida? E ora bo bisa Kristu bini komo bo Señor i Salbador, por ta bo a kai fo'i fe, por ta bo a keda desapuntá den hendenan di iglesia, por ta bo a keda desapuntá den Dios, por ta un hende ser kerí di bo a fayesé, por ta bo ta un hende ku hopi fe ántes, pero bo mira ku e di coronavirus sa ke kita bo fe fo'i bo. Pero tin un palabra di Dios pa bo di speransa. E profeta Hagai a mira e tèmpel destruí, a mira e nashon kompletamente kibrá na wèrki, pero el a kere, el a kere ku tin algu nobo ta bini. El a kere ku Dios tin poder pa, meskos ku e hendenan ku tin talento pa drecha un kashi bieu, hasié algu nobo, meskos ku e hendenan ku tin talento pa drecha un pintura di hopi siglo bieu, restour'é hasié nobo, meskos ku e hende tin talento pa kue un kas bieu na ruina, Edifiké bèk den su gloria promé. Mas ku e hendenan ku tin e talento ei. Nos Dios ta un gran artesano. Nos Dios ta un gran pintor. Nos Dios ta un gran artista. Nos Dios ta tremendo. Nos Dios ta un Dios di restaurashon. Lanta bo kurason awe na Señor. Lanta bo alma awe na Señor. No opstante tur tristesa i tur kos ku ta pasa, laga Señor bin ku su kairos. Ora bo ta yora, yora huntu ku bo Señor. Ora bo ta sinti bo tristu, entregá den man di Señor. Ora bo ta mira ku kos no ta bai bon, ora bo mira hende ta down, duna nan un speransa den Dios. Ora bo mira un hende ku bo ta pensa e hende aki no tin salbashon p'e, kòrda riba e kashi, kòrda riba e pintura, kòrda riba e edifisio bieu, Kòrda ku Dios ta un Dios di restaurashon, i Dios por hasi loke hende no por hasi. Serka Dios no tin drop out. Serka Dios no tin hende pa tira afó den kos shushi. No! Dios a manda su úniko Yu pa hende tin speransa. Aleluya! Dios a manda su úniko Yu pa duna un hende chèns atrobe, un chèns atrobe, e kairos di Dios. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor, pa e chèns nobo ku bo ta duna nos. Danki, Señor, pa esnan ku no konosé bo, ku bo bisa Kristu bin den mi bida, sea mi Señor i mi Salbador. Danki, Señor, pa esnan ku konosé bo pero ta sinti nan down. Bo bisa, Señor, den mi yorá mi ta bai manera Jeremia, mi ta yora huntu ku bo, pasobra bo ta un Dios di speransa. Danki, Señor, pa esnan ku ta malu. Òf esnan ku tin hende malu na hospital òf malu na kas por bisa, Señor, mi mama ta malu, mi tata ta malu, mi ruman ta malu, mi amigu ta malu, pero den bo mi ta konfia. Danki, Señor, pa esnan ku ta den proseso di rou, ku a resa pa bo sana un hende ku tòg a fayesé. Nan por bisa, E Kronos ta pasa ku el a gana, pero e Kairos di Dios ta e bida nobo den Kristu. Danki, Señor. Danki Señor, danki ku bo ta Dios di e di dos gloria. Danki Señor ku bo ta Dios di e Kairos. Danki Señor ku bo ta e Dios ku ta bisa, Awor aki ta e reino di Dios ta meimei di boso. Danki pa bo momentonan den nos bida. Laga nos diserní nan Señor, den nòmber di Hesus. Amen. Awe nos ta pasa nos ofrenda. Awe na final di sirbishi nos pasa ofrenda promé. Si bo ke orashon, mi ta sinti ku tin hende por ta bo mester un orashon. Nos ke resa pa bo pasobra tin bes bo mester un hende para ban di bo. Bo mester di un hende para huntu ku bo. Bo mester di un hende pa sostené bo, pa bo mira e kairos di Dios. Tin bes bo mes no ta mir'é. Pero tin bes Dios ta manda hende pa mir'é. Mi sa ku nos tin un, nos no tin un mic dirèkt pa e rumannan por resa, lo mi mes resa. Tata Santu, mi ta manda bo danki, Señor Dios, pa e ofrenda ku nos ta duna. Bendishon'é ku nos por dun'é na bo honor i na bo gloria. Bendishoná esnan ku no tin pa duna. Laga, Señor, ku bo ta proveé pa nan. I danki ku nos no ta duna manipulá, nos no ta duna For di miedu, no, nos ta duna for di amor pa bo. Pasobra abo a bendishoná nos kaba, i p'esei nos ta bendishoná e kas di Dios, nos ta bendishoná e obra di Dios, nos ta ofrendá na bo, Señor. No, nos no ta kolektá pa bo, nos ta ofrendá na bo, Señor, komo un señal di nos sodó, di nos trabou, di loke nos a wòrdu bendishoná kuné. Nos ta bendishoná bo. Nos ta un dunadó kontentu, manera Pablo ta bisa, un dunadó ku ta bisa, Dios, mi ta duna bo, pasobra mi ta stima bo, den nòmber di Hesus. Amèn. Ora nos duna na Señor, kòrda na kabamentu di sirbishi tin chèns pa bebe algu. Mi sa ku tin chèns pa kome algu tambe, pero tin todo kaso tin chèns pa bebe algu semper. Kòrda pasa buska, si bo a skibi nòmber kaba bo buska e karchi, bin kuné dia 24. Ora ku bo ta bon bini pa bin kas di Dios dia 24, pasobra nan nos ke selebrá ku Kristu a nase pa nos. Nos tin un obra chikitu ku yama Pai Win ta konta nochi di Pasku. Un pai ta bin konta nos historia di Pasku. Ke men di bini ku ánimo pa bo skucha Pai Win konta bo historia di Pasku. Nos ke selebrá historia di Pasku. Seka ruman Sandra bo ta bo por skibi nòmber ainda. Pa nos tin mas o menos bai control cuanto hende ta bini si nos haña preguntanan di autoridadnan. Nos sa cu tin asunto di pandemia ke men semper nos ke cuida, pero tambe nos ke tin bon organisa pa nos por ricibi bo bon. Dia 31 nos tin sirbishi cu ta bispo di Pascu ocho or di anochi aki hunto cu nos pastor mayor Kenneth Thein y e sirbishi Hulandes. Bini libramente, nos ta inkeda den otro moda ku tur hende por sinta. Nos tin ariba tambe, nos tin posibilidatnan pa tur hende por sinta. Ke mende bini libramente. Laga nos lanta para i laga nos sera den orashon. Tata Santu, nos ta manda bo danki awe. Ku Señor tin bia nos ke baka bes. I ta tur ora kos ta mustra fásil. I tin biaha por ta di naturalesa nos por ta pesimista òf optimista, no ta importá. Pero nos no ke bai di loke ta di naturalesa, nos ke bai segun loke abo dor di bo Spiritu Santu ta pone den nos kurason. Señor, nos no ke ta hendenan ku ta wak solamente e kos tremendonan ku bo ta hasi, anto ninga e echo ku tin lamentashon den Sion, Ku tin kurasonnan tristu ku abo tambe ta rekonosé. Pero tambe bo ta bisa Hesus ku bo a bini pa restourá esnan ku ta yora den Sion, pa laga siegu mira, pa laga esnan ku tin paña di rou bistí, bo ta kit'é i bo ta duna nan un bunita bistí, Isaías ta bisa. Señor, nos manda bo danki awe ku den e tempu ku un aña ta bai kabando aki ku nos ta tende hopi kos atrobe. Señor, un aña kaminda tin hopi boroto, bochincha, zonido, nan di kosnan negativo. Un aña kaminda na un virus asina chikitu i minúskulo ku nos no por mira ku nos wowo a pone mundu para ketu. Nos ta pidi bo pa nos por usa e tempu aki pa buska bo i yega mas serka bo. Nos ta pidi Bo pa nos kada uno, esun ku ta skucha na kas i esun ku ta aki den, pa nos por pone e midi e temperatura di nos bida spiritual i buska Bo, Señor. Nos ta pidi pa Bo duna nos ánimo. Laga nos yora ku esun ku ta yora, Señor, pero laga nos tambe duna ánimo na esun ku ta yora. Laga nos duna speransa, Señor. Laga nos por tin e vishon restaurativo, Señor, pa wak un ser humano i mira loke Abo ta mira, no loke nos ta mira, no loke mundu ta mira, pero mira ku den Abo tin speransa pa kada hende ku disidí ku nan ke kambia nan bida. Awe bendishoná nos den nòmber di Tata, di Yu i Spiritu Santu, ku e gloria di aña 2022 lo ta mas grandi ku e gloria di aña 21. Ku mas ku nunka, Señor, nos por warda riba, nos por bai den Bo kairos i nos por no laga Kronos dominá nos, no laga Kronos pone su pia riba nos, no laga nos wak edat, no laga nos wak, Señor, e kurpa, no laga nos wak tur e kosnan ku ta limitá nos, pero laga nos sa ku den tur limitashon ku nos tin, e Reino di Dios, e kairos di e Reino di Dios ta meimei di nos. Dios bendiciona bo den nomber di Tata, di Yu y Spiritu Santo. Fuerte aplauso na Señor. Dios bendiciona bo. Cana den e kairos di Dios y duna speransa na otronan. E oportunidad di Dios ta grandi y abri pa nos. Hopi bendicion.